A e matai e te palota lava il melo e lo suafa matai. A e le matai e te palota lava il no whanga lo e au mauai. Ia, ta watu male whaloalo lava. So tele i o tangata o mātou nu. Salem whain palota e whalealupo. Ono o melea e leni matai. Ai palota lava i vai tele o whea lava me o au mauai. O whain tā ia. Me nei o mātou nu e se whaamanu ina. Alum whanau. Umano lea o ngā tūlanga lua, lea o kolisi. Whaamanu ina lava i a o ngā e au sia i le universite i Palemene. E lem whaila na osu mai whalalu. E o mai i a o ngā. E o mai lava i nei. Au mai ei fo i lama mātua. Su e ni whale i nei. Nofo ai. Ai tauma lele lava i whalalu. Umaloa ia o ngā whae universite. Whai wela ia le mga luenga. Tu lau whai male a inga. Ko nofo ai nei whale mau tu tongi ia i nei ma lātou whanua whaatau. Whaintāia la anu whaapea. E pāloto roa lai vai tere le mele o nofo ai. Ono le loto lava ia. E fia tautua lava. O le ala fo ilo le tautua. O le tele fo i o mātou nei e whai ngā luenga ma nofo i nei. E o lava i whala lupe pe ta i tasi ta i lua le masina. Ai whai Fono tanga to nai. Ma ati nai a inga. Ai le masino i fo i wha lave lava. O le tua lalo pe ama whai. Pai ona to e sila lava le tūlea. Ala mene whaapea ai. Ai ei lava sau pito whale alupa. Ai te nofo i nei toa mua po o whato ia po o whea. Ai e fina ngalo lava te pālota i o. E sa mele tu ei leva no. O na ese i fo ilo wha asino manga. O le tele i o tala wha noa noa. Na o atu fo. Le mwhaifa mai langa le mo te ngofo ini. Ai le mo te fia pālota. O le loto nuu lava o le tangata. Ia bifola ia inga. Le matail ta ma. Ai le matail ti nāma le whanau. Umai fo ese ai. So se tu la fono lava e pe mwhaiona a whaina ai ma ese ai ni a inga. Ele se tu la fono lei. It's an unfriendly law. Si sila na iai pe mwhaiona whai. Tu ele fina ngalo ma lio le tangata. O ale pe o whai atu ai. Whawhatai la fo i lau whai ngaluenga. Sa lama lava i lato. Sa whai e mātou nei e ola. E whai fo i mata whale tu lo. E lo lotua i whale alupa. Nana ta li ai le tu atele. Alu tu atele pe o whai atu. Ngona e ala lato whanua no. Te re tio lau whai ngaluenga i lo o tau. Ai ono tu la fono. Pai si sila ne iai. Ia o lisi fo i mea sa ta ue lato. Le ala a whai mai te pālo te sui te vai tele tu lo lava, sui mamadu. Ai whai mai, au le loa po ai. Anei lava la ave ai, ma i mauli pālo te tu lo. Ai le iai se, e leo iai fo se loyalty tangata le ai leo si la fia. Pio mea nai, tu atu i au tafa o fionga le minister. Se i o iai lo wha te tau. Le tanga luenga o wha amasinonga. Tanga luenga e taua te le fo i a tea. Sa yaso ia, a ule stara le whaamasinonga, toa uma maile, a onga mai whafo. Sa eile circuit i asau, ele ingata i o i tua sivi. No o mai fo i nei le whainga o whaamasinonga i asau, nei i le tu asau. E lata ta ua ia, ona lata na mato nu. O mea nei e whai whaamasinonga whanua masuafa, whaamasinonga whaasoltu la fono. O tangi fo i nei, i vao tangata ma tangata. E o mamau ai o i tua sivi. Masa ni ono whalongo ina, ia lenga matu atu nei, ai le o. A le mamao ia, tasi mla whai tūlai o atu ai, o atu le pasi, o mātolfo i nei kasi, le pasi o atu le lima le waweao. Le whaing tā ia, tu nātu i taftafa lo fionga le minstao, pe le o iai, tu sa pe tasi le lua masina se seke, tā ua ia, o no mai ai leo i o, whaingo fia whamasino e tā vale, a o mātol nei. Ta ua lava le ai o se whamasinonga le tu a sau. Legal aid o o whaangaina e manuia e ta ua o le whaafosane nei a le malo te tongi i lo ia mo i nātou le ngā whatia le tongi inga se lo ia.
Whawhetai la o nanga le whaawa o pea. Tau tuai la ititi lava ia ai whawhetai lava lau whionga purisiri. O mai le mtanga luenga o so inga. Tele yo vaenga. So inga me se pula whaatoni. Tele yo vaenga o whala lupu e drop by the signal. Ta ua black spot se re maua. Me nei tu low lava whaafoanga. E o lava ta moita me te tuuli te whongi lalo langi ulai. Se ilonga tu ofa to akalia e viri mai ai. E ana whaile o tanoanga i whafo. E ofa tu e pia fia ta mamtina e whalongolongo e re clear. Ai ia maunga la iti o ngā tatonu o whale alupu. Whaina amatu whaatu e se pō. To tongi le leia digisaunga le Vodafone se lengi. Ai tā ua ia. E whangai whao ngā o mene e o su e solo se me e maua i se so ta inga mai. Ona o le signal. Digisaunga le Vodafone. O vautou whasala lango vuine. La ia ma se a ngāia i mātou. Pe a le clear. E le fia whaa. Whaatau o inisi ia o tō telefoni fau taunga tā. O le community service obligation fo le nā. A Vodafone man di sao tu lo le whafonga le pule whaatonu. Se iwa ai fo po o lato au sia. A le ai whaatanga tā a tili lato lai seni. Tanga luenga o ta alonga. Tā ua ia tanga luenga nei. Tanga luenga o sports and recreation. Tu ui lunga le level. O i longa Samoa le tātou manu Samoa. Po lafo le tūlanga i o iei le tau mawhainga alo ma whanau. Se tā ua lava le tātou tapu wai, fia tātou ta talo. Ai ia whaamalo si awa i fo ia i lātou. Whaalima na avea o masuyo. O le tātou malo i tā longa nei o te nisi tu lou ma le tanga polo. I le se mea mā ia i mātou pe a sa auni se au malanga i o. E ma mawha ia, ona le lo iei le tapu inga. Au le tele ia o tau mawhainga e tau ona mawhai iei le tatou malo. So ani ai. O le mātou nuu fo e tale nia tere ta mai tili ta longa le boli. Ai le o lavangi tournament se o ia i whanau. Ona ia, mo le i makpase se moti o e lefai le tournament i pia. Lefai tua sivi. Se mea silan e ele mtanga luenga. E mwhainga subsidize i so ani. A whainga tournament soani pa sese, o i mātou nei e mamau. La fo se whina ngalo e pe a o iei le whasoa le mālo. Se mawhau e lo statement nei. Tā ua ia pa e lava se tātou matanga se tātou Institute of Sports, se wharapat potonga e patino lava. O la iei le teimi nei au te iloa. Te rola te le mantua lava le tala atunu une o Australia. A whairu se lava le sfuru Olympics. Ngā le lua gold medals a Australia. Ngā mantua i tā ua le mata muli Australia. O isi atunu e la iti la tō population. Ai ngā le lua lava pine au. Whausia lo le a whairu se lava le sfuru tasi le Australian Institute of Sports. E o ifo le a whairu le sfuru whae le Salonga Olympika. Lua se furu whae au lo Australia. Tasi le a Institute o te follow ia. O le tele o la tō ia tele tupe ale atu nu. Au le fausia ina sports, so se tu inga sports. Wa mole si sila ne yai. O ta ua fo ia. O le amana ia ma tau wia. Reward ila tau pe a maoni pini mai. Ta longa nei e pino ta ua. Le moi le sa unia. Ai on le sa uma nei ta longa sa umatne sa uma ua lava fa matalanga. O la tau ia ta ua ia. Langa e te le o le taimi. O te vai atu e tolu se lau balus fulu wafe le budget ale sports. Hao ngā wha le. Develop foi. Ang mo le maingi se tournaments i le tua sau. Mātou te tau mawhai lava i le mātou touch o le tag e se le tala nia. Ai mana o mia lava wha le ati. E si i lunga le ati na e maua lunga. E si i lunga le level o le tātou tau mawhainga e tātou sports. Tanga luenga leo. Whaafetai tele. Le malolo ne mantan sala fo i lato au nanga tau mai lato. Tai tele le komsina na mai tune au pa au longo tino mai tau ia le ngalu mai losi. Lau au nanga matavela. Amane le tua. Pa fetai le sui komsina ia tau sam welu mala o tau vaanga.
e le asto na ia le o le lot tomaiti sa fia ise tasio pa na wala nei no ai o mal temine lo tonu level ICU was fatu a ia le lo faletu pa le leia ale no to a moa to le tala na nafi o moa I latou sa iai ta ua I lava patrols nei o to tanga venga leo se fulu lua I areas nei lo iai a fetai lava la o to ma fai fo I le tule la au fa saina ia o nei te iai tono fa masinonga te lo te mina ngona fa no na amata o ta itasi lava te mine vai aso lava mo lia I latou fa ngaina le aisa tulo o isi te mi ia eu ngali I la iti fe si to fiel fa la to fitu ale la ave lo talo fai fa fetai le ofiso kom sino lo tau ma fai fo na pito tanga renga moli tanga renga tupe ia e leva va ai ma sei o mea fo I wale se vai panoa le ati na e o Samoa le yo o ia I ma lo le fai o olo o tau fa ata tau so se tu lava tasi lava se mea fia pa ia sui o fale alupo ta ua mai ua stable le inflation rate longa winga tu I o le arula I lunga lo ta ua ai se a ua se lauta la I le tau o pusa mo o le toe mafatia to tele nei tatou fa ma mafai no mera ai tatou va ai lava tu langa tamau ai ngani ai nga o sangi ea ole leile solo le ai wa nga fatia pili o on o mafai na nga ana fa atau ni sime wale tau sang fia tina matama lava le fa so tatou va ai fo ai fa mole ia le luma la tatou va io la seu fa no sa le matou no fa maui fo lo va muli ai sa fa fetai yo ainga bo mai pele ya cha ai ono tar sang ma le lango le fatua oia o sa niel fa moi lo ainga sa au fa leolo au fosia amelia live peseta o ainga uma mai se le no fa fa ngai lango mai matatalo mai fa fetai o ena lango lo au mau o polu nei atunu e mamau fa fetai na malanga mai I ia le tua mo o to o la o to tam pa malis au foi mo ele lo tele o ai ngai ni fo lo suma te sele matine tu lo au male fa ke sa fa fetai ai nga sa le avai fa fetai la o to pule le nei matunu e mamau Wai e le tangata o tau manatu mai ia. Na o lau te tala le tua wha malama ana wha amonianga mo o tau Lau tungane o lau rock o fui maono le a tau le sa Junior ma uso ma tua wha fine. Se iuli el sara ma ainga pele. Ia me se te maa le ainga. Au mua fiso lai Clark pe teru mal whanau. Tui tonga pal te au Miracle Kirky lange na tu se tala. Fa fetai le tua la o tau wha lo te tele. No o mai lea le tangata sa ia tau whaia mai le ne wha moi. Fio le langi o ia, o mau atu. Uma fo ife au. Se o ta maa, Papa, this is for you. Ana bola au peni amina le vai si tafa fetai. Give Mama a hug for me. I miss Uncle Misam until la wa fionga fonga fetalai. Fionga sui pale lia. Kapeneta minsta lang. Mai se mamalo le tua ngai. Mamalo le mga tanei o e mga fia. Tai nane fa fonga mai. Tato watu no. Ulfia le nganga pa ia la usu nga fono ele nei aso. Fa fuluina mai le langi le to fa pa ia me le fa utanga. Pe tu na ia wasa man rio Samoa mo ataya. La foi nu ai na. Nu le ai na se lape. O le fa matalanga le sui fa tau va fa le alu. Se fua ma ia manuia. Malo faftai sa noa fatamali o fiong sui mamalu ia o le o fafonga le mot ai mai se o tapo inga mamalu o le tu malo faftai malo ta pena
wana o se fautuanga lava le foa e manatu le foa na te le uritoina le tofa ia o to fionga sui mamadu ai olo tu avanoa tu lava le umi o to saunoanga ono le tele o saunoanga fa tau po peitai na nga so tu lava ia o to fionga ono le taimi o ta oto mo le tato ngā luenga atole nei wana o le ono aso tala no ai le tala o le tupe le nei ona o lo folau le tato malo ma le whaangai o inga o tūlanga tau whaalawe te tupu whaafua se i le taimi nei o io lea ta oto atu lau tauto whaafaa tamali ia o lo avanoa pe lava le maota e saunoanga nisu sui e winga i le tato tala whaatau o le tupe luafe luas fumale lima luafe luas fumale ono ia mai tau atu na foa pe o whaatutunga tā mota. Ia o leo wa maa watu le sui o vai maunga numera tonu o le sui o sānganga whā. Sorry, wha sa watu le sui o sānganga whā le o fo i mai lo sā ia wa wanoa le maota mo lau sānganga. O le tama na soli le alofi vai fou ma whaifo le vau i pausea. A wā le toa li i malpaia o le ainga salvalas. Nausu mai le se aluma o le pae ma le auli o le lao ai whangapi api. Ma le matua ingoa. Tu whatasi o la loto e o whatu lo la soifua. Mo le ngā luenga le atua. Se iao ina pensione ma malolo. Talofa watu wha mai tisa. Aile ngalo lo la fi taitunga i tai au wha penei. A pelu mafua o le levanga. Fua o le malo le levanga. E manatua o lua i le ne yaso. O te le matalu salo i la o lua tapua inga. A o alo faiva le whatau wa. Whatai tele i la ua fionga le fongftalai. Ono le leia wanoa wha auro. Wa o mai sei wha leo ai se finangalo se o tūmalo o sa ngaka wha. E la atu i le nei la unga mua. Au wha fonga le mota o Samoa. O loo mai moa wha fonga mai. O te moa i whatalo whatu lau o whionga le whongwhatalai. Ma le paia maua lunga ua malutau we e ma malutau tupu i le mota nei. O le mota lava i te awhau o le mota tau ave a wau pawhai o le malo Samoa. Tā lofa lava. O te manatu. O lea ua maea o ne fusifusi lapa o malo ma momoli fonga na musa ai li sanga lala. Ua maea foi o na whaamua le vi inga ma le whaaftai le atua tolu taspa ia. O lo whaavae ai si o tātou malo. A wā o lo na lava alofa muti vale ma lo na anga le lei. O lea ua tini pā o ai le auto e pei o le vai. Ua tātou fisila whai ai le mga whatau ola e pei o le upu ia le utongi tupaitea. Ua tātou tofu ola ai lo na anga le lei. E pei o le tala i le vai o a inga malu atua. Ai tātou winu malie le tufu malele. I whamanu yanga le atua. E pei o le vai na le siu o le whanua o le tua masanga. O le tala e whai a pai a tea mpa i alala. Whai mai ua tongo le lei ma lama ina ua fotu pule e whai vautama. Ina ua ola le malanga. Ia tu maupea i le atua lona vi inga. E a matatu nei se i o le whavavau. O Samoa ua uma o le tofi. E a fua mai le tolo i saua se ia pā ia le whawhao sawari. I ona pāso po ia mo lona whaavai tū mau. O ona tia vavau ma le whaavai o upu popo. O le whaavai o upu tā oto. O le whaavai o upu tū ungutu ma tū talinga.
o le whaavae o mea sina sa fi ma tau I malu e lau puputoa ma le au whaitau laulu o le atunuu. O mea ia sa te ufatu ia ai o finangalo. Sa mate iai Samoa. Ai ulu mea whatu whala I lau whaitau whaa. Ma le au whaiuta. Le nei wa wholasia I malai. Malo mauia le ingoa ipo na whanua. Ai ta whaitoa o tau mamalu mo tau pa ia tau langi. Ta lele ia o tau tupua saa. O tupua tausi. O tupua tu mau. A o le nei wa malamangia I pula I tupu matama a inga o Samoa. Whapea whetua o ina o a inga. Le mamalu I tō le ava. O tō le manino. O tō o whale o polu o pāpā. O whale o polu o tō whinga. Ai tai nane whale o polu o whoe ma le tapua inga Samoa o poto. O lea ua whai umutitiu whaiva o le apanga ina ua toa le ulula I le saa o le saa ngā lala. Ina ua li I le matangi. O na au whapito fua lea I le moana wālau whausu ngā seu. Whai mai o manu o le tua sivi e whangota I tai whanua. Lea ua whetau I ulu manu e pei o le tala I le langi I malo fie. Ua tūti atu. Tu atu tonu le lupe a le tamaloa. O iai le tā ofi. Ai o te lei la sia maunga lepa ma o whaasau I atu lulunga. Pe o te la sia fo I le pai valu o le maoto le tui manua e pei o le tala I le papa o fia longo. O te matua I tapui lava le tapua tu po le sava. E pei le tala le alo li ia wal ta o to lima ngalu malimana. Ma o whapoi li a whatu wanu a wae whainga talo o soli tuina. O le pa ia ma le mamalu mawalunga. Ua malu tau e ma malu tau tupu I le mauta nei. Tulauna ti e whau o le mauta tau ave o le malaya o le whautu ngā tangi a Samoa. O le malaya li poi ai upu whai o whai ngā malo o tuto atasi o Samoa. O te whatulo uato o wale a fio mai o lau a fionga I le fonga whitalai. Ma le sui fonga whitalai o le mauta Fono o Samoa. Whatulo watu I le fio mai o lau a fionga I le Palemene. Ma fionga I sui Palemene. Whatulo watu I le fio ai o tau a fionga I tamaitai minsta, tamaitai mali I minsta. Minsta lango o le kapeneta. Whapea le pa ia mawalunga o le nai tu o le mauta. I le whainga malo o le whatuatua I le atua Samoa o tasi. O te whatulo o te fo I le tu o le mauta I le fio la o fionga I le taitai o le tua ngai. Lau sunga I le sui taitai. Ma le mamalu o le nofo a whaipule le nei tu o ngai. O lo a ngai le whainga malo. Le tu o lo pui ia tau o tangata. Le HRPP. O te whatulo fo I le fio mai o lau fionga I le sa whapito. Ma le mamalu mawalunga o sui toa tasi o le maota. O I tātou lava o lupe whaalele o I tu malo whapalota I 5 ma le tasi. A wā le Palemene o Samoa mauna upawhai. Tulauna le su. Tulauna le su o lau sunga I le whai lau tusi ma sui whai lau tusi. Whapea lau sunga I le lisatini o le maota. Au te whatulo fo I le ofiso le fono au o whai tū la fono. E pa ia mawalunga I whalulunga o matanga luenga. Ai maise o whalapo tonga tu maoti al malo Samoa. Tulou na lava. O te whatulo atu fo I le whafonga tapua I mai o le afionga I le au mamalu o si o tātou malo tuto tas. Lau a fionga le tui a ana tui maleli I whano wa le toa soa lau vi le lua ma lau mosiopo. Whatalo whatu fo ia o tau a fionga I sui al fono sui tofia ma o tau mosiofo. Le pa ia mawalunga o le ofisa o whamsinonga. I le fio lau a fionga le whamsinosili.
Whapea ali I matamaitai o le whamasinonga. A fiola wa fionga il presidente. A fio ao tau ia li I matamaitai whamasino o le ofisa o whamasinonga o whanua masuafa. Tu lou lava. Whatalo whātu le whafonga tapua I mai o so tātou atunu pele o Samoa. E afua mai le mata I saua se ia pa ia fili mapule tuu ntau ilo ai manu o malo. O le pa ia lava lea I le afifio a inga o tupu, o a inga o nofo, o a inga o pāpā ma a inga na tawhaiwha. I le afifio o tama ma a inga, o a inga ma latu tama. Le usonga ma malu atu mua mapule I tu au ma la taua, a inga I le tai ma le waa o fonti. Fatalo fatu le sua lau sunga le taitai fono ma le laulau a fono, le fono awawa e kale sia so fatasi Samoa. Ai le pa ia mawalunga I taitai o fata faitaulanga e fia, ma le au whainga luenga tutofia le atua, o I lato lava o si taulanga o lo whanono manu I le atua, mo se manuia o Samoa ma ona tangata. O te fatu lo ma fatalo fatu foi. I le pa ia mawalunga o whainga malo ana I tato uso I tutuila ma manua. I le fio lau fionga I kovana sili ma le lutena kovana. Le fonga fetalai ma le sui o maota I lua. O le pa ia lava lea ua le fale anga fulu. O sua ma le vai whanua o fōma I tūlangi. O I tū au ma la taua. Sa ole ma sale au mua ma le lau niu na sa e lua. O whātui o le motu ma le la au na mutasi. Tō o le whare ula. Ma upu ia te oe le manu o tele. O pa ia nao Samoa o lea wa titi tō noa ma tini tau wao I le mauta nei. Nu atu ia ia tu mua ma pule ma whale upolu o tō whinga la tō te tausi wa tele. Tu lou na lava. Ai se iau liwane. Lea ai whainga tā le tāpua inga se o tu malo pele o sa ngang whaa sa le mua. O sa le mua, ua masani ana uputuu malona whaavai papa. O sa le mua o le a inga tas. O le pa ia wale a fio a inga tolu ma le nofa maupu. A fio alo sina, susu alo le mali e toa mausuali. Ma liu mai lau tō whai le tapunu una, o le aitu tangata na whai a langa I le tua masanga. Lau whetalainga lua tua o le vai ula ma lau ailawa. Le ngau taala ma le mamalu I le whale tolu, ma le si o le whanua. O pa ia sa ua o nao si o tātou tu malo e afu atu le fuafua ma le whangavā. Se ia pa ia ni uvai ma mataale. E afu atu fo I pai manini se I pa ia le whanua o sato mai. Ai whapito au ngafa se whatalofa I le nofo a whawhenga inga taulangi. O se o mato I tu malo I so se whata whai taulanga. O whawhenga inga taulangi a inga malu atua. O lo whawhalele malu ma whapuna paulia wa se manuia o se o tātou tu malo. Whatalo whatufo I le sunga li pule. Ma malu ora inga whaia onga. O war kolisi mawalunga o ile malu a papa. Ua wha malo le soifua manuia. Ua whawhetai le whaitatalo. Ai avea ia le nei lau lau. Whapitoa o te momoli atuai le anganga o le whawtaitele ma le whamalo, I lau I tū malo, ona o la au tautou whatatala. Ua whirwhiri ai lau whatau waa, e ala I la au tau pālota. Ua avea ai lau nei tarata ma whaipule o le tātou I tū malo, mo le nei paia inga. E fofonga ina la au tautou wha ma se finangalo I upu whai o se o tātou malo. O lea ua tali le fala na lafo I luma mo le atalanga. O lau pule lea ua tōtō tele. Ua o pale la ei whaatua o ele ele. O lau pule lea ua malie le whaaloalo, ua whaafetai le whaaea, ua whaafetai le amana ia. Ai so se whaiva e sii, ai tapua ia, o whaiva nā e manuia. So I tu malo oe.
o le ase malosi ma se whaatauwaa, o le a ofo ina iai ma le ato atoa, a waso tātou sao, mo le nei paia inga. Ua uma o na whaila u tautonga i tono le maotali nei, ma au te talitonu, o le tātou tonga fo ili nā. Ai o te whalangolango i le wha malosi mai o le anganga pa ia, e mau ai so tālo tutele. Ai sa uia ina alo i lau tāpua inga mamala, mapua ia i nia whane e lafo le taula i malolo, e pei o le tala i le sā o le manu o le sanga alala, ia au le atua ma lau tāpua inga. E le whangalo ina na i o uso sa mātou tau sinio, e le whainga whiriwhiringa se o tātou i tū mālo, ua wha mālo le onusai, ua wha mālo le lava pali. E tā alo lava tama au le uso pei o lea fuai tau, o la au nei, a o la oe a tai au. Ai a whai wafe mai se whina ngalo le tātou i tū mālo le whatau waa, o tātou lava lea. A o lau tāpua inga ma lau tatalo, e manuia ai o tātou whaiwa. Ia lau a fionga le fon fitalai, o le wha manuia mai se o i tū mālo. Vi ia le atua i lo tūlai mai e whaafoe le sā o le Palemene ma le Fono usu o Samoa. E le tau selu atu. Le anga ua ao e pa ia. E iai lau tae au. Na e talia ina ai le ka le sia meo tisi wao ai nei Samoa. E tau ai na ou wha manatu atu. E moli ai ou a ao na talia ina le tala le lei. E na mua i malaya o lima ma le lau niu. Na ola ai Samoa. O sa nā o le taunu mai o le tala lelei. O te ioe lama o tari tonu, o le apa ia lau whaatua whala inga, ma lau tau ta inga o le mauta Fono Samoa. Ia whamanuia le atua le tūlai mai o lau fionga whaatasi ma le fionga le sui whongwhitalai. Ua au si ai fo i se matati a fau i le mauta, i se tina mua wa tau ave ina le tofi o le sui whongwhitalai. Ia whaatumu mai le langi la o lua tō wha, mai ia maua so lo whenangalo a wāwha foina o le Fono usu o Samoa. Lau a fionga i le li Palemene. E ui lava o la tātou le whaatasi, ai momoli atu le whaamalo, wa whaamalo le pale, wa whaamalo le tauatai. O le ingoa ipo le tamali i o le mātou tū malo, e tau wasa i whita ai mapu i manu. Sa e tau wasa i mai le fia i whaingatā ma whita, a lea ua tali whaaliali le langi. Ua whiriwhiria lau a fionga i le Palemene e a vea matai tai o seo tātou whainga malo, i le nei paia inga lona sifuru maravalu. Vi ia le atua i lo tūlai mai. O le ala i le pule o le tautua. Ia whaamanuia le atua i lo tūlai mai. Ia whaamanuia le atua i tūlai mai o a o lua fionga i sui Palemene. Ma le kapeneta, ma le mamalu i le whainga malo o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Ia lau a fionga li taitai o le itua ngai, ma lau sunga li sui taitai, ma le nei tu o loa ngai a le whainga malo, ma sui mamalu uma tuto atasi. Ma na tua, o le tātou tiu te whai tua ngai, o le whaatupula ia lea, ma whaatu mawina atili tā ua o whainga whaate mkalasi. When we do hold this government to account, it is the underpinning principle of democracy. When we do it in a constructive and a respectful manner, o le maua lea o se mapusanga o le atunu. O le tātou tua lalo, tau langa i mele lei ma le lango sua e le whapaole. O na whao Sofia i lea moe ngā luanga, a wase manuia Lautele o Samoa ma o na tangata. O le finangalo o le atua e pei o na toe whamanatu mai e le tātou ali i whaola. Ia tātou whi alfani. Manuia tele o tau whaiva whaitua ngai. Lau a fionga i le whongwhitalai. O le ale toe whaatari seisi taimi le langa ina o le upenga le tamaloa tua masanga. O utari tonu ma le ato atoa i le saunoanga i le fionga i le Palemene i le taimi o le whainga pālota. E le whai tū au le whainga malo na o tū malo sa lango ina i la tau.
O le nā fo i le ami o tonu o matua lango ina e sanga wha. Tātou te o mai loa i le maotale nei, ua tasi Samoa, i le ai ni whainga wha pāti. O le mea lea, lau fionga le whungwhitalai, o moe mitinga nei ma saa fia finga se o tu malo, ta o to atu i lau fionga i le Palemene ma le kapeneta. O ni motu ngā afa, e mawhai o na whili wha atasi ma le tuitu i o le tātou Siapo lau. A wā se tae au mā lama ma se tae au se sengi o Samoa. Mua, se ua wha mā loe lau fionga le ministau tupe ma lau au waa. Mo le tala wha tau o le tupe ma le paketi tau wha ofi. O lea iai le manatu, e taifo linga lava le paketi lea na tau te ena wha atasi ma le itua ngai, na mafua ai le pālota wha tope. Pau le se senga i le maitau, o le se senga o tupe pau deficit. O paketi e lua, ma le au tatala ina o le wha ngā ina o tupe maua. Fiscal revenue, e pei o tūlanga masani o paketi. O le fasili, sa o tautau vā i le pālota i lunga o na watau sa whaitau mate, forecast. Ai whalangolango se ia mauti noa le tūlanga, o lo ta oto ai tupe maua. Pe a mae au no tau sila lea ma le to ai tūlanga tonu, o lo ta oto ai tūlanga tau tupe, mai le taimi o le malo tausi. Lea la ua maua lo tau awanoa e wā ili ai tūlanga umanei, la ua fionga i le ministau tupe. E mawhai ona e sau noa i le maota, pe mata e mawhai ona whātau nuu uma, tau tinonga ma whamanu ianga sa o tau o foina, i le taimi o la o tau campaign i tono le walu masina, lea ua whātulanga mai e whātau o le tupe, i le tala whātau o le tupe. A whai e le ai, e mawhai ona e sau noa po a ana watau o le a ave iai le whaamuamua. O le ase lua, o le ase pasene o ai tālafu o whātulanga i tono o le piliota, o le tala whātau o le tupe pe a whātustusa i tupe maua, mai le tamao a inga i tono Samoa, le GDP. Ua mafua le fisili ono o le paketi o le lua whalua lima, o lo whamauina e iwa sfulu tesi ma le 8 miliona le tupe pau, ai na o le wha sfulu miliona na maua mai a tātou donors e fesoasoani le deficit. O le polenga, a whai o le a whaau pēa le lenga whatia e tupe maua mai a tātou o te vai peina le saunoanga le sui mamalu o lo saunoa, o na o se whautuanga mai le na foa, tu sai o tātou tu la fontu mau fits ful ma le varu. E le whātanga ina se sui o na whaitau le launga, e meiso o launga whātau pou, ai ma whai lava o na e tangatanga iai vaenga o lo whaasolo iai le tāpenanga, ia o na saunoa le iai, ma le nganga whaaloalo. Whaawaru saunoanga le sui. Whaftai lau a whionga le whangwhitalai. O le polenga, a whai o le a whauau pēr le ngā whatia o tupe maua mai a tātou GDP. O le a whapea lava na whaatupula i ai. Le whatele ina o tātou ai tālafu ma avea maala e a tilipa uai. I lalo le tātou credit rating whaavao mālo. Lona tolu lau a whionga le whangwhitalai. O le sile angai le ministau tupe ma le ministau ngarunga tele al mālo. O mori mawina le tūlanga whale e tonu o tūlai maili i aseta tele al mālo infrastructure. E pei o whale mai o fisa mtanga luenga le mālo o ele tise maisi vaenga o loo. Whalangolango iai le tautua ina o le atunu. O iai se fuafuanga le whainga mālo. E whatatia sana por kalame whainga paanga manise overseas donors po. Investors e whalangolango iai le toe whausia ina o nei infrastructure e se mai a tātou donors masani. A whaiolo iai se whamoe moe i le tūlanga lea o le ale tu a inga o whainga paanga relationship e ono whaonga ina ai whapea whea fo i ona whaatupula ia se nau o tātou overseas investors po donors e whaatupere investment ma maua mai ei se whaasilinga tāla whea ngai. Ua mafua le fisili lau a whionga le whangwhitalai. O le fōringa mai e leo manino ni whamtalanga mai paketi tau whaofi. E ono ilo ai le tu a inga paanga e tau mauno mea. A wā lava puipuinga o a seta o mia tuto tasi.
o le malo ma aseta umia fa state owned enterprise fa tusa ia aseta umia sa lotu lona fa ua iai se pasene faapopo i tono o le paketi taufaofi e faagaga mo sisiʻitaga o totogi o tagata faigaluega a le malo ina ia taumafai ai foʻi ina ia taumafai e foʻia ai e o tatou tagata faigaluega ua lava le tomai ma le agavaa i galuega i Samoa nei mo galuega faavaitaimi silasila lauafioga o le Samoa ma lona latura i saʻili malo mo aiga o nuu ma le galuega a le atua tatou te fiua taofiofi mai o tatou tagata faigaluega a le malo ua loa tausaga o tautua ma ua mai tagata faigaluega a le malo ua loa tausaga ma le agavaa i tomai e faatino ai galuega pe a fai e pau lava lea o le mea aoga o loo maua mai galuega o le tausiga o le aiga i aso taʻitasi ma fai ai faalavelave e aunoa ma se vaega atupe faasili e faavagavaga mo se lumanaʻi faauau ae a le atinaina o le aiga a le faafitauliogaoga i sili atu lona matautia nai lo le tupe ua motusia ai mafataga ma fanau ma taʻitaʻina sese ai le toʻatele o alo ma fanau o Samoa i taʻiga ua tutupu mai o faalavelave o lava i le maʻamaʻu ai o le soifua e lē o asa le faafitauli lenei i le tele o atunuu o le lalolagi i lē na o Samoa paulo na esesega lauafioga o galuega o loo gasolo atu iai alo ma fanau o Samoa e lē o galuega faavaitaimi e lē o ni galuega tumau a le tele o nei galuega ua saisaitia i le tele o tulafono mai aiga faapisinisi e uma ane le ono masina po le iva masina o le pemita e leʻi uma lava ona totogi le ai talafu na tapega ai le malaga o le fautuaga a fai tatou te naunau e atinaʻe lo tatou atunuu mai le tomai ma agavaa o loo i totonu o Samoa nei ia solomua i le malo ona faatulaʻi ni fuafuaga tuutuu mamao e mafai ai ona unaʻiga tagata faigaluega e tuuatoa lo latou tomai ma commitment e aumau ai i Samoa ma tautua si o tatou atunuu e mafai ai foʻi ona taofiofi mai le agavaa ma le tomai lea ua solo atu i fafo pe atala feagai faamanuiaga taugaluega ma lelei le faiga o tagata faigaluega e aofi ai ma totogi i tala feagai lona falauafioga ua le toe po sisilafia o Samoa atoa i le afiaga ogaoga o tamaliʻaga o tagata Samoa ua fanau mai le so ona faasaʻoloto upega te failagi le social media o loo pulea mai fafo faatasi ai ma le saʻolotoga o tagata i le gagana le freedom of speech ua tafili saunoa ai le anoano o tagata mai le pumoʻomoʻo o lona lava siʻosiʻomaga ae ua avea ma a upega e talepe ai le avatuli ma le avafatafata o le vā o le tapuia ma le aga i fanua a le Samoa i le Samoa o le luʻi ia sa agaga fā fofō nei le manuʻa e leʻi siʻimaʻi tulou lava le maota fausia vave se tulafono taufaofi e tala feagai ma lo tatou soifuaga faasamoa o le tatou tatonuga faakelusiano o tatou sootaga vavalalata faaleaiga Samoa seʻi taupupuni ai le matagā ua aliali ae polofiti ai lava na o i latou e ono nei i tuaiga o pisinisi o upega tafailagi po platforms pe faatauvaa lava lo tatou atunuu i le vaai ai latou e umia nei upega tafailagi e lē avea lea maala e nofoaʻi ai lo tatou malo tutoatasi ae puipui o tatou afiaga uma mai nei tuaiga o pisinisi ia ua manatu ua lava ia motuga afa mai se o i tumālō ae lē mafai ona faagaloina le faafetai mo nai o aiga uma e lē gata i tono o se o i tumālō ae faapea foʻi ia tunuu e mamao ua leai se mea gata ai le loto ua malie le papa i galagala ua malie foʻi le faatolotolo gatama ua malie foʻi le taʻelega tausala faafetai tele lava faamanuia tele le atua iā outou uma mo se o aiga se o toʻalua ma se o fanau faafetai le talimanaʻo faafetai le loto tele
Tātou whāwhoi whātasi le vi inga i le atua. Awa o ia e ofu i vi inga e le o tātou. Ia laua fionga le fonga whatalai, o le aseu i whanua le vaa o le i tūmālo le nei. Awa so mātou sao i le tala whaatau o le tūpe pei o na wholosia i le mauta. Ai o te wha malulu watu. Masu watu vai malu i puenga i laua fionga maripai o le ni mauta. Ai mai se Samoa o lo mai moa whafonga tapua i mai. Pea whai wa iei se pati o sala ma se ngana wa le tau tamali i lao tau whafonga. Wha ma ngalo mai le nei tu malo. Laua fionga le fonga whatalai. A tātou tau mawai le ni yaso. Wa lava lava le mawaenga Yesu i lo na usoo. Tātou tau mawai ai. Ia tu mau le whea fani tono le ni mota. Ia tu mau le whea fani o lana Fono usu. Ia tu mau le whea fani o Samoa. So i fua ma ia manuia. Ua whamalo sao noe lau fionga sui mamalu. E foi ua whafonga le pa ia o le Palemene tu sai fo le tapenanga whamalo sa nganga whamo le sao noanga. O lo ua tapua i mai foi le pa ia o le tu malo whamalo tapena. Ia o lo tu atu pele avanoa nisi o suis Fono e sao noa wale tatu tala whatau o le tupe. Ia ai mai se foi o sao noanga whatau powo i la tau o lo sa uniuni mai. O le avanoa nei mo sisi suis Fono. Lau fionga le fonga whatalai. Ia leo mau atu tulai mai la fionga le teitai lo i tuangai. Ia sao noa ia wa avanoa ni mauta. O te tulai atu ma le anganga whaalalo. A matau mai. Tāua tele le lo whasilanga. Tāua hoi whilanga lo le malo. E ki tāua o na vavea tātou saunanga. O no lo iei le fuafuanga i fia whamaia. Ia le tātou paketi. O le lawa tolu ia whaipule o le vaenga nei. A la eno funa fo umale la lolangi tole. A le malo. O le lau te tuolalo te elo fionga. A pia fina ngalo malie. A kofi whamalo si mai lako. A kofi whamalos. E fsosa ni mai. Ia whalongo le mele usauna mai ai. Ia sui Palemene. Aua kou ke leu ska. Ia o tau sta. Ia, maro sao noa lau fionga le teitai o le tuangai. Ia o tūlanga lava nā tau whasoa atu o sao noanga le tātou mota. Ia o le voi tuan mota. Ia alofangia mai fo le ngā ruenga. Tātou ngā ruenga whai whatasi ui o lea. Ia leo ma watu fina ngalo le fionga i le teitai o le tuangai. Pia ngau tau whafonga fo le lafo. Ia ma le taimi e mana vai le tātou ngā ruenga le ne yaso ma le aso atai au. La lafo atu e pa i o le mota. O lo wawanoa le mota mo si suis Fono. Ia wa ma watu le wa tulai mai le suis Fono o nganga i fo maunga numere tasi. Nganga i fo maunga numere tasi ia o le minsta langolango fo le mtanga luenga tiuti. Sao noa ia la wafionga suis Fono. Dai la fionga le Fono mo le manoa. Ai au tala i fo lau i si o matangi. Pe fatu tila lo waa. I le tafe o le au ma le sau o le vasa. Pe au te whanga epu le vai whamalu o le lilo mai awa. E mai o le vai na tofu ola i Samoa e tofu ngalo tonga. Ai au te lai sopo i foi le ala mango tongoto i le pai maa o le tui tonga. E mua na ulalo masi i se maa. E whainga tā Samoa le au mamala. O Samoa ua uma o na tofi to wha. O le ala le au te whatu lau ai. I le paia o Samoa. Paia i tama inga malatou tama. Le usonga pule matu mua i tu au malataua.
ai ngai le tai ma le vao fonti. Ai mana tua i lo loto, o poto mo moso a lo tama, sa se eile no foa o lo i tu malo, o la vea le tu po le lua. Oi mai ai na wo matai, a tali, o fefa ta lolo iai le suafa, a wane ngalo na a amio i la mutu. Awa, la tona e tapasala, lea, lea inga o satu ngā masapu si masafe e, o maia seu tātou fuli le mase, ae langa le matofi, sei whaava noa le ala i le malau. Le anga ua paia ua mamalu le mauta, o le maota lama o le whautu ngā tangi a Samoa, o le maota o whapena o na lufi ai lona ta mau ainga. A pelea se tala le vea. Whatu lou le fio la ua fionga i le whawhonga fitalai. A fio la ua fionga i le sui whawhonga fitalai. Whata lofa foi. Au iai le pale mia i singa ngase i atu no mamau. O lo mai lunga penga ta whai langi. Talo sia i le lofa o le atua. Ia taulu. Wabe se taimi. Wafo sia lo malos. Toi taliu mai e whau au o walawina. Whatu lou le fiola o fionga i le sui pale mia. Ai mai se le kape neta. Ai mai se o sui minista lango. Whatu lou le fiola o fionga i le taitai o le tuangai. Le sui taitai e mai se o sui mamalu. O le tau vaenga whau kufai. Whatu lou voi le fionga i le sao whapito. Sa tui matangi olo e wale foe o Samoa. Ai mai se o sui mamalu o le Palemene. O tau na filifilia mai. I le filinga le atu nuu wa mawai atu. Whatu lau whawhelo ai ma whatalofa. Whaururunga o matanga luenga i fia. O le tātou malo. O tau a vai malima. A wā se manuia o Samoa. Whatalofa i lau sunga le whai lau tusi o le Fono. Sui whai lau tusi ma le mamalu o le matanga luenga o le Fono. O te whatu lau le fio le fionga i le ama malu o le malo Samoa. Ma le masiofo. A fio fo i a fionga i sui. Fono sui tau fia a mo lātou whaltua. A fio le whatu lau le fio le fionga i le whamasinasili. Le Palestina o whamasinonga whanua masuafa. Le matamaitai o whamasinonga. Ma le sunga i le restala. O te whatu lau. I le tala sao, le tala le lei. Le afi fia ma le susua o whaururunga o e ka le sia ke o siano i fia i Samoa. Ai maise o le lalo langi atoa. Ai maise o le au whai ngā luenga ngā lulue. O lo whanau no manua wasa manuia o Samoa mo nei tai au marua. Maro le ngā lulue. E le whangalo ina le tāpua inga o tātou motu i sasae. Le fio le kovana sili, o fio le kovana lutena, o fio le prestana le senate, le fonga fitalai o mautairua. Po ia lawa le awasu o marawai whanua, o fō mai tulangi o saole masale au mua, ma le lau niu na saelua. Whātu lau I lau mai mua whaafonga ma lau tāpua inga. Lau a fionga I le fonga fitalai, no mai leo se tala la vea I lo tu malo. Le tu malo ngai fo manga numero tas. Tu lo la fifio sa fa ma inga sa mala. La tai o le poniu mar fa sau. Lau to fa le lio le tu lau to fa le tu la fale. O e na mo malai o le matua ngatongi o le vai o le do fofia. Ai ale no foi tu ainga ya sa foto.
Fio taito mo nalo. Tusu ainga sau malau. Lala ta yor fitalenga le taua sa. Male lau tina lau le lei. Pata lofa ila fionga ya patele petelo une o le tamao le matanga luenga o le tamao le moto o salafai. A fionga ti akono pasi, a fionga ti akono Cornelio marfaltua. Patalo fatu lau sunga tamato ina o le pulenga. Lau sunga tanielu marfaltua ya siatata. Lau sunga tau simtanga luenga marfaltua. Lau sunga le pikopo marfaltua. A whape fo iau ngā whapaia lea tua. Patalo fatu le whengai ngā seu nui manase. Lau sunga piula ma le whatua ia whai me tonu. Maro le ngā lulue. Maro le soifua manuia. O rau tau whanau no manui lea tua. A wānia ngā ngase tele na iatau anga ina le tu malo. Mo lea tua ma lona fina ngalo. Rau tu malo hoe. Whawhetai. Whawhetai lau tau pule na tō. Leo au tula iai le mahota o Samoa. E whātau waa e le ato toa lau tau au na. Au tau whiriwhiria. Wa mai lau tau whātua tuanga ia tea. E le ngalo yola. Ai loto tele la vea. E tau ame au tau. I le tau whaa mar whautau tanga. Awa o te ioe matali tonu. O tau la lango whatasi mau i le whamoe moe. Wa maea le whainga palota. O le mea leo te mimita ai i lo tu malo. O le asa e umai le palota umama. Ni vaenga wha au whai. O aile sui e tūlai e la lango le nuu. Le ana whaalia i le asinga wau le mātou kiampi. Pāwhitai i lo tu malo. O tau tūlai a ma whaatino. O le moni o lo tau alofa. E le ma whai o na ngalo i a te au. Le a fionga i le whaipule. Le tina i a whai malo kika a kaustaos. Sa tūlai le no fōa le tū malo i tau sanga i tele wa mawai atu. O le whau minga o rau suafa o whai malo toa. Malo toa. O malo tau. Tele ni atina ele lei. Tele ni mea tā ua sa whātino ina i lau taimi. Ele ngalo lau au nanga. Anga le lei le tua. Au iai lau a fionga i whai ngā malolonga. E mana tua foi. Na iuso ma siau tua whawhine sa mātou tausini o ele nei whamoe moe. Lau tō whaala vea iu lai tu pai matuna fisa o vea. Pape foi lau fitalenga timu i a kopo timu. Ma le tua whawhine i a tu mele sua. Ia malo le tausini o. Pe ana whai atu a uma le paloka. O mai tātou a pogi whatasi ne no fōa le tu malo. Tātou awe whatasi. Ina ia manuia sa fotu ma manasi. E le whaangalo ina tupu matamali. Whale upolu a whale tua batausi o sa au matamai tai o malosi o le tu malo. O lo e ma papa au i o tunu mamau. Whawhetai lo tau tua ai tau malele. O manuia sa fotu o manuia manase. O na lo tau sao ta ua. O manuia le tua ia te o tau. E le ngalo le mawhtanga sa fotu i Australia, i Sydney, Australia. Whawhetai lo tau wanga le lei. La vea ma la vea. La vea epa ma la vea ane pale se walunga whawhetai. Ai mai seo tupu matamali i mo tau uma sa hanga le lei mai. Le mawhtanga sa fotu i New Zealand. I lau a fionga. Pesta alo tabalelangi. Sa vea.
Ai mai se foi o le tau maftanga. Whawhatai le anga le lei whawhatai alofa. Maftanga sa fotu i pui Spengi Australia. Lau tau whale tu la whale la vea whawaioli. Lau whionga pesta Manila Wilson. Ai mai se maftanga atoa. Whawhatai o lau tau pule lea. E le ngalo a fia i sona mau. Whamanuia le tua ia te o tau uma. O no mai leo le whawhatai lau whionga le whongtelai. E siau ainga lau whionga sao la vea tovi o lo he mpapa au New Zealand e mai se foi o na iau tina mauto umalama whawhetai lo tau lango ino le whamoe moe e mai se na iau ainga i Australia iuso matua whawhine e mai se foi o lo ainga i Safotu ainga o le Aufiro Smith ia whape fo i lo ainga i pofa whaftai le vea ma le vea tai lo tau whaiuso wau nei ia po ai tai au e le whangaloina le whawhetai na iau tina ina matua ia siona tapua ia whaiva ai mai se sau tina mam o lo sa fotu o lo tapu ai mai malau le lo sadio ma lo tapu ai mam ma lo tapu awe te pole sa wai fono ai le misi le latu sa wa iasi oi amuli se whawhetai le tolua ma le whanau. Seo tolua, e malo whawhtai han. Sa e tali pisi papa i peau langa vale o le vasa. Hao tā pena le nei whamoe moe. Tele taimi, sa langona i le leo le musu. A e sa e tua lalo, ma ave i lea tua. Leo e tau manuia le whamoe moe. Whawhetai ia te oe se uto rua. Te tasia se pei, whatau neu se vai mori on. Nau whionga whawhetalai, o na o mai leo le whamtalanga. I le talo whatau o le tupe, o wholosia i le mamea. Whawhetai lau whionga le ministau tupe, le ofisa sili ma le mtanga luenga tupe. Maro le ngā lulue, uti le taimi. Ai maufa mawa ele talo se leni wo tau fata oto. Ele tangi sa le launga ngai fo maunga. A foi se a. O mai futia o te. A le watu le poloketi o tau wa o tu malo mo tatou lima. E lufi le tamawa inga. O yai lo sao ya manwao. Ile lufi ina le tamawa inga. Al tatou malo. Wa uma na fale leia o malu marsa. Tolu wala ngalue lua wala ngalue sa fotu mala wala mangase wa tau sanga. Na wa fatino. Le fale komiti fo manase o moli se wa pei wa tunu i fafo le va kolo manase ma sa fotu. I moli alu le la ta nei le pololo wa faya ye vanga la ta pololo i lalo moli ia. Ayo le ala leo wa tau le ai sei al matonu. La wa fionga al fong ftelai. Wa ai malu sa. Wa ai moto ngal wenga. Fatino umai piliona. Le miliona. Le wala le vai mar fa le ingo le vai. Fa le onga sa fotu fa le ya atoa. Fa le onga. Lua preschools, lua primary schools. Oh ya fa so al miliona. Wale le ya to do. Ile to mana mia sa fotu manaseni tupe mai le mtanga luenga. Ayono ya mono mai ya wa batu bali tu malo. Lau whionga whong talai pa wau lea. E leo pose lilo o le whale mai. Whale mai o le tu malo.
Palemene na fausia lava le nganga I whamaunga. Le nganga I whamaunga tolu rua maletas. Aua wa aia ale. A ona tumu pe pesi whamai e le ofi. E le ofi. Mo mia. Sina whate le la I titi o le Palemene. Ia matulanga o vai la au pe ona saunoni sui lau. Pe onga whangwhitalai. Ai maison min stai ana le matanga luenga. O le si vaenga. Sa. Fatino ina e le nei nuu. O le ima whaipule o sa fotu. Le whama mai ina o le mātou Palemene sei tu lou. Ia whafo o le Palemene. Ma le tino o le whale. Sa maua atu se leni ala atu le tustupe al fon whawai. Waluai. Pe tolu masina talo na tupu. Ai toi tu wai le vai ta ofi. O na ausu e su elea masaili. O le tali na watu. Fai se lai sene fai pisinisi al fon whawai. La wafionga al fon whtalai. Min stao soi fua maloloina. Na le tu watu ai o tau au tafu. Te whaale tau wala. Sila ne iai. Whawhai ngofie mea Samoa. Ai maise o tātou malo. Lua o tau talanga. E alai le tala whāti tau o tātou tupe. Lau a whionga I minsta o ngā luenga tele. Ole. Waenga lea wa iai le li titai o safot. E o whai asi na whale tonu. Mo mia lava ni tani ngari. Sa whao mai le painga wa tenei. Le tusi tālu sanga. Mole lau a whionga o nau le foule. Tūlai maima. Sila ne iai. Ai ua manao mia se ngaluenga wawe. Whale leia manue le ta whea uma. Nei a inga o loo e ma pāpā au I le ala tai. Tu atu iau tō au tafu. Alau a whionga o whangwhitalai. Pea ana whaiatu. O nisi vaenga o isi mtanga luenga. Pa maruru atu pia whapea le ale o toi la unga la vea. Langa o le e whao ngā le tātou polo keti o le miliona. Pea le o le mātou tala lau whionga whangwhitalai wa uma launga. Anga leile tua I lau whionga. O le fo ia te tali pisi papa wa pe au langa vale o le vasa. E le whaingo fie. Ai e ta ofi pe ai umau. I umai o rou walawina. A wale no foa o Samoa. Whamanui aile. Sui Palemene le kapenata. Whamanui a voi sui minsta. Teitai o le tuangai. A be voi le sui teitai. E whionga sa whapito. Ia masui mamalu uma o Prestene. Sai fua mai manuia. Malo whaftai. Walolongo whawatu il maota le saunoanga matango fie. Ngā ngai whamaunga tas. O laua whionga foi o le minsta langolango mtanga luengo tiuti. Le foi o whafonga le tu malo wa e pa I lava I tolo whai taulia ma tupua tausi o le tu malo. Wha malo ta pena I laua whionga. Ia whamanuia le tua I lo wala wina. Ia ua tatala tupea le avanoa mo nisi sui o le maota e saunoa. O lo wa avanoa mo taimini nei. Ia o lea o mata watu a tulai mai sa lenga lua. Ia saunoa wa avanoa le maota. Aftai lau whionga I whangwhitalai mo le avanoa. O te le toe wharoina le awharoloa. E o te toe sopo ia le sami uraura. O lea wa uma o na papai la lango. Pa ia o sa ma whai ngā o Samoa. Pa ia whare maro. Pa ia whare atunu. E manatu le sui o salenga. O le ale toe o iai se tautalanga. O e paapu puu wale tautalanga o fie whasao ina ro taimi. A te lena sina 5 minute. E sei mua o isi o tumaro. E ia sale ngalua. Pa ia ima live tolo ai ma mai moriai.
fio ai inga Samuel oi fio ai inga salilo mayava fio mapu alanga tai pare se fulu la tongia male malu la tawa pa ia fofonga i sabai le malayo tu mua fio ai la fionga di sao yama tautia fio le tofa la fio le matua mai se la fio mapu poi il fitalenga ya oro masela male mamalu di tapolo li balai i vai pua masil malai fio ai Samuel oi fio ai la morta ola pui tongia masau tu vai male mamalu o le tu malo paia lea o lo tu malo sale ngalua ai o tele yo se tala i lo tu malo e mua no momoli le nganga faftai i le satu lai mai i le tau aveina o lo mato i tu malo tau sanga mua vai le tofaya o lo fiti va ai ele titi lo na sao tau ai le tu malo wa tau mafa foi mafeinu wa malie foi lana tautua ai ona paula bo feelinga le tua wa mai le nei vai tan ia fai ia ma ave fu o sale ngalua pa wale la ngono fa no anga i sui ia pe wa fai ma me aula ia tau mai ia pot yo le nganga na uyo le to e fa fo ia oro le na upu ele wa u Siapo spaya se tu malo wale na faya upu male langona na fa matala le mali ai mai se ro to faya ya watura ai le tangata fatawa o lautou pule lea ma lautou whaea ea mo mori atu le nganga whaftai la o tau tapuenga ma lautou tatalo o lea manui ai se wha moe ma se vai o waenga Nyusila ma so se tapo le lalolangi ia mai se foi nisi o le matonu sa mai le sao a warfa moe ia sa tua lasi whamanianga le tua i lo tau wanga le lei ma lo tau alofa tulai e popua se langona i tala whatau le tupe na simbea ai titi leo te fiesta wat lau songa le minsta so i fua malo loina na se fale oti ai lo tu malo wale wa mamao tele tua sivi a malanga mai le mariu ia na saul mariu le manong fa no ngaia e batu ai se tarsanga tala le tupe na se mato fale otia al turanga mar famo e mo sale ngalua ia walango langoina tala tupe soifua malo faftai sa no mamlama ila o fionga al min stalang lang o mtanga luenga sota inga mfam talanga teknologi sa lenga alo faftai lo tapua mai le tu malo tu sai lo valawina ya famanu ya tu no fo tu sa lo valawina le nei lima tausanga ya olo matala lava no la fa tu le tu o mota e se fia sa no ia tātou te ana tunatu la foi pitu sa le whaalinga le taimi o le tātou ngā luenga lea i le nei aso ma le aso atai ao ia o le umi foi tātou te lauliliwina i le tala le tupe ia o le avanoli nei
e manatu atu pe ua au tasi finagalo le e manai o le tala le tupe pe o faatutuga ta le maota lo tu avanoa tu per fon fitalai lo maua pele avanoa mo i tātou nei mea ane o tātou taulalata atu iaso mulimuli ia ae avea mavaenga tātou te soli ai le umi o le whataunuina o le o whaavlave matu ia ma mawhatu o lo tātou ia ia o maua lava le avanoa le taimili nei nisi o suis fono e fia sao noa o lo tāpua e mai o tautu malo ia e tusa o tātou tiu te tau ave i le tala noina o le tala le tupe nei ia lei tua le maota i o le tuangai i lo whionga sui teitai ma le teitai o le tuangai e whapea fo nisi sui le isao noa tūrei mai lo whionga le teitai o le tuangai Sosani a tiri atu a lea ua tirotu. Ko koru ma ko lua lai ku wawhangi ku kunga ka ko malolo i e whel ka ko lunch. ia e whamaruru atu le whionga i le taitai o le tuangai e talu ai o leo whatu mai le lafo e alanga i le whalua inga le lafo o le atu pēr le avanoa le whongfitalai pē lava ona whautu atu ia ni o tātou whātutunga tātou lounga ngana ni whātamatama le nganga whongfitalai a o le taimi e le toe maua ma le avanoa e le toe maua o lo tau fina ngalo lava e whaingofia e le tātou ngā ruenga e pē ona o whai atu le umi leo o iai o tau fina ngalo foi e toso ai le tātou ngā luenga. I le tūlanga leo tālo atua i le whongawhitalai. Tu atu pēr le avanoa, ona e leo whaaluaina le lafo na whātou mai le whionga le teitai o le tuangai. Ma le nganga whaaloalo. Ia, o lea ua māua atu, o lea ua tūlai mai a le sui o sānganga tolu. O le minsta langolango le tānga luenga o whamasnonga, tūlanga tau whamasnonga, ia sauno ia ua avanoa le maota, lau whionga. Whawhkai aku i lau whionga le whonga whakalai mo lo ua vangoa. Ia, le pai ae o lo kako i kumalo sāngang koru, ia kapuai maia, ma le manguia. La vea lo whakau waa e wha leo inga so kou whinga ngalu. A wao pu whai o kako malo ni e asu. Manguia lau kapua inga. Magako leo wa mae o ngakaia sei a lau kua ma whakakia i le kau mua. A waa se vi inga o le kua. Ma le whangongo mangu i le nganga o le kua. A wā o ia ngā ke whakong wholau. I le kako wholau ngā kau a maka ngei pai inga longa sifuru ma le valu o Palemene o Samoa. Ok, mangaku ngei kai au. O lo kousoi fua ma lo uwola. O le kai o losi e whaanganga. Ai whakoe koe i le langi. A wao lea kua ngā ke kokofi i kākou. O lea kua whoi ngā ke whaupenga inga i kākou i longa manga. Peo ngā whekalai mai o lea nganga o lea kua i a selu pāpelu e awala mai i pelu wheka o Sakaria. Whai mai selu pāpelu. E leo le fika e leo le malos. Alo ua nganga ua whekalai mai ai ova.
ala fo i le fai salamu fai mai a fai e le aki inga i ova le fale e ngā lulu e fua i la kou e aki ngai a fai foi e le leo inga i ova le ai e maka ala fua e la kou ke leo inga o longa winga o lo kou so i fua ma so uola ka kou ke manga o mia le akua i aso uma ma kaimi uma ai o ke le iasa sa inga la le kai ma ulasia la o le fou e mua nga o mua i kapui le kapu a kupo e pei o whakarainga le kaokori markupu o ngā lumalimanga ma o vai sau winga ma kai ar ka whai koa e pei o whakarainga i le awa i uku malama a wale ma walunga o le kai au mareasu mga ko leo wa whabao kukui pa ia ufi ngā kā o Samoa i le ngei kai au o ke whakula waku i le fio ai o lau a fionga le fong whakalai o le Palemene o Samoa. Ai le ngaka i leo lau a fionga le sui fonga whakalai. E uinga le ngofo ia le ngofo o kawika. Ai le karikongunga o lai e whafonga ka pua i mai le fionga le Palemene whiriwhiria. Whakalofa ma whakulo waku ngei ka eo le fio mai o lau fionga le Palemene. Kai ngange foi sui Palemene ma mingi ska lango. Whakarofa aku foi le fionga le kaikai o le kuangai ma le sui kaikai. Ai kai ngange le fionga le sao whapiko ma sui mamaru o le Palemene o Samoa. Ma lo le soifua ma le langi e mama. Ok, whakarofa aku ngei kai au. I le fio ai o lau a fionga i le au mamalu o le malo Samoa ma lau masiofu. Kai ngange fo i sui o le fongo a sui kofia mo kou wharkua. Whakalofa aku foi. I le paia mawalunga i lau a fionga i le whamasingo sili. Pele skengi o whamasingonga whangua ma suafa ma le mamalu o le whamasingonga. Au ke whakalofa aku foi. I le pai o kai o e kalesia e fia. I au unga kofi a le akua o lo kala whauko i a Samoa i so o se a fioanga wale akua malonga fingalu. Kai ngange fo i ulu o makanga ruenga mwhala popkonga. A whai o sau whakalofa ngei kai au i pai o Samoa wakau. Awa paia lava ia wakama mainga o ainga marako kama. Ainga kupu, ainga ainga ngofo, mainga papa, mainga whaifa. Leo songa mamalu ia kumua mapule i kuau malakau ainga rekai marewa au fonki. A ofo i sau whakalofa le whakui mkama mua kele. Wakau. Mafua i sia. Ale ua poko le fukiafu e kasi Samoa li kai au ngei. Kolong wala whakui o le moku ma le maru le fale ma le aukasi ma le mapu kasi. O le kama whasau sua ma le vai whangua fo mai kulangi. Sa ole msa le umua ma le laugiu sa elua maupu le wharanga fulu ma kumua le moku. Kai ngange fo i kama mngua kele ma koko o le whare ula po le wharekoru. O upu ia Samoa maka mai saua po anga lenga e pauaku i malekele po pule ku. Nga malepe ai ko finga o Samoa lele waka oko ai Samoa i onga ngu wao mangu malama. Mangaku o se lao le lei fo le ngei. E o aku ai sau whakalofa. I le paia mawalunga o seo kumalo sa nganga koru. Seo ngupele i ale isaa. Pai ala vale a wale fio a inga mkapa u le ngaka leo malu i whare uporu. Whakalofa aku fo i se o a fio anga i le awa. I le pai o la lua wharangilangi kuala musalama lo la maupu. Kai ngange a inga makulanga o a inga mari su. Ale mamalu lo la ko lua i makua whakalai a ke vanga mai whale maupu i a sale murianga. Kulonga malayola mga fuanga. O malai fai kauinga e fai kau iai kai au whakerisiango o Samoa.
mai ka wako o la fio ai le fionga le kai o le kalesia ka koriko i lau fionga Mosesi. Kai ngange fo i le pai o lau fai ngaruenga kofi o le kuoro kala fauko i konguru ka kua fionga. Pia fa leo inga se nganga fafkai lo ku malor ngai kayao. Fafkai la ko pule mar ko fa alo o leo o se ai. E ala i le kofi fai pule o lo ka ko ku malo. Wa uma fai nga firfiringa Samoa. Mawai aku polkiki e ku mau ainga e fa vavau. Mga ko fo ngai kayao e fia fa leo inga le nganga fafkai. Ile fionga le sa fakalai a salafa ka pinga ki ole sa se e kofi ole ku malo i kaimi wa mabai. Ele fai ki kia fo ile ngwa ole kamali o ka ko ku malo kele ngalwenga le lei sa fai. Fafkai foi. I uso foi makama sa mako kau singio awale kofi o ka ko ku malo. Ka aloa kama ole auso. Ka ko ole ainga e kas. Mole ko ile nganga fafkai kele ia ngai o uso sa mako kauva. Ia kar kongunga ole ka ko ke sa ili malo awa se mangwi o ka ko ku malo maonga kangaka. Fafkai ko pule mar ko fa alo. Tia fa lo inga fo isa nganga fafkai ngai kayao ile ava mar fa alo. Bayangel fa fonga na yo makua lo kapuai mai melponge ya Australia ila wafionga kuala marfalkua a mai se foi o uso makua fafinge mainga karkongu ya ele fai kikia ko wanga lele malanganga saidi malo o mga kulele ngai kayao e pungia laba pus fam kalanga ongo le kuli ka ko kaimi awal mangwio Samoa malanga iduma. Ngaya ilo se mga kunge kaya la wafionga le fong kalai. Ole wa mai ka wa kulkulang ol pake ki ol kala fa ka ol kupel lu lima luongu. Fa malo fa fkai la wafionga le mingiska mal mkanga duenga. Mga ko ele fa kikia ele la kiki ko ngaduenga fika sa fe ngai ai. Awale lufi inga mal fa so inga. Ole kamau ainga o Samoa awase mangwia mo Samoa maonga kangaka. E ai farkar kongunga o kaimi walaba le lua fasoa o kaimi foi wale laba le fasoa. Aya ka ko falango ile kua fa mai upo la poskolo polo ya korngiko. O mea waiki o ka ko lima e fakele le kua. La wa fionga le mingiska o kupe ia malekulango le kala fa kawor ka ko kupe. Ka ko kalo ile kua ngake fakele me yo ko ao mo makolima awa se mangwi o Samoa la wa fionga le fong kalai tia fa leo inga se kulanga ole ila wa fionga ala kula fionga ile mingiska ngaruenga kele o ka ko malo ole kulanga o awala o se ungu ya le sa ya masalo lewa mabaya kula fionga le faipule kulo le fionga le safikalai sala ngo maua le kala ele kiki ngaluenga le kamari i ka mfai la wa kule suavai moele yo ye suavai ale sai ingu wauka pe kayange le ko kupule mea ole wala ko fa karikari suakimu kulo ka yao awase vai ka mafa molako wanga ngafi mora sila fia la wa fionga le mingiska ngaluenga kedi ngau ko e alua ye yo ko savali yo ko ki ya wala ia ma se yo ko va ai ya le sa ya uka o ngau sa wele male mau ki ngoa e abakur ka ya ngai pe ka yange o me yo ke kala ngoa ko ila wa fionga le mingiska lo ngi me ngau fa longo ye o me ngau va ai ki ngoa o makuale nga faia awala o se ngu wala isa aya kanga ia kanga ka soifuolo ngofo ma fiom papa au le kulangi dia ole makua ko kele o ainga la fiom papa au e fai ole le angol suavai ale le ango awala ole o ke kalosanga ko ai malanga fa lo ka ya ngai se liuliu ia ile ko fai la wa fiom al mingiska fa mole malanga maulalo
O se o wafioanga o le au wā ia ngā se au wala o lo anga i whale a onga o lo ngu i le au wā e fia whaka inga wha mole la wafionga onga o le mai kau waku e kusa leia au wala i o alisama le au wala le whale a onga o le au wā uanga o le sua ka kia i vai angel kai au onga wha pefu wha soro a koa i lea e vai mare wha ngongoa a kau whikuri mai wha ngau a onga i kai au mangai ka ngaka whainga ruenga e o mai wha koa umanga wha maru o lai mamai o ki kai le mei road me wha kari ele pasi ua maku a parpala vai angel kai au o le mea lea wha manu mole le pa ia o le kako lau a whionga le whong whikalai ma le mingi skao ngā ruenga kedi ia kaua inga whakakiange o au kawha wha mole e liu iei le ko whai au wala ma le suabai o se o mako ngu e fia wha le leia ar kulanga le kalo le kuper kai au ngei ua wha mari e inga ma io inga malangolango inga le kumalo sa nganga koru o kalkongu ia e kele me e fia nga iei swa mkalanga i ki ulanga wa ki nga e kele o kulanga o whale a onga e maise foi o ele ale a ka oko aku ila ua whionga whong whakalai ma le malole o mingiska e fua iei la kou whakau a iei kalkongunga o ngei kai au ia o le kai au le vi inga i lea kua ma le whawhakai i lea kua o leo wa kako fisila wha i ngei aso mua mua le whonga usu a Samoa kawia i ngau whapea ku lau a whionga le whong whakalai whapea le sui whonga whakalai alofa lea kua whafulu mai le langi la dua ko wha a wāre kau a veinga o le ngofoa ma le maoko al Palemene o Samoa alofa ngia lea kua lua whionga i sui Palemene ai le ngaka i leo mingiska sui mingiska o le whionga le kaikai o le kuangai ma le sui kaikai le whionga le sa whapiko ma sui maru uma le maoko al kai au ngei anga le lei le kua ma maua le ko wha a wāre whauwhawinga mo se manguia o Samoa manguia ka ko whonga usu ngei kai au me le nganga whaalo alo ua whamalo sau noa leo whionga ni minsta langolango le mtanga luenga o whamasnonga mtulanga tau whamasnonga sa nganga tolu whamalo ta pena tu sa le sau noanga matango fie ia o leo maua atu le whonga whitalai tau whaialu o peni o minsta e whamau mautalo sanga le tu malo ma le nganga whaftai ia whamanuia le tua le walauina e tu sa i o le whamoemoe ma le sau noanga matango fie le tatu tala au tu o le tupe ia e manatu o lea ua toe au ni nai minute tatou o le tatou malolonga masani o le ori o le mea lea ia u te whasisila atu ua whatatia ese taunumanga le fono au whai tula fono se iau lia le tula e lua i le aulu nei Toi whaatalo watu i le mai mo mai o le tātou turu ule o maua lea wana toi. So oil por kalame o le Siapo Lautele ia ma le tai o le HRPP le sunga tu le epa i ono tapta sa ilele malirenga. Oi whaatalo watu a tui tā por kalame whau au? Ia, whamalot foi Toi whaatalo watu